sahabat yang dikasihi dan dirahmati Tuhan. Pada hari ini saya ingin mengkongsikan pengalaman hidup saya sebagai seorang belia sebelum saya bergelar sebagai seorang katekis. Sebelum ini paroki Holy Spirit Lundu di bawah naungan paroki Saint Stephen Bau. Jadi sebarang aktiviti yang berlaku di peringkat keuskupan kurang kami ketahui. Sampai pada masa itu umur saya sudah lanjut, saya baru memasuki program KAYA, di mana pada masa itu sayalah antara peserta yang tertua dalam program KAYA 17. Start 2009, saya menjadi seorang ketua belia di paroki kami ini, melayani belia kami, dan saya berjanji dengan diri saya dan pada masa itu yang berada di Youth Commission, Kak Lucy Gume. Saya mengatakan kepada dia, saya akan mengikuti program KAYA sebagai seorang vesi selama ataupun sehingga saya masih sihat dan saya masih free, tak ada ikatan apa-apa. Okay? Dan masa itu dia pun senyum-senyum, dia kata, "Ayo, pegang janji ya." 2011 saya menjadi vesi KAYA dan selama 5 tahun berturut saya menjadi facilitator untuk program KAYA bersama dengan Kak Lucy, dengan Dina, dan beberapa orang vesi yang telah biasa dengan program itu. Sepanjang tahun itu, dari 2009 sampai 2015, banyak program yang saya ikuti, yang saya telah kendalikan di peringkat paroki kami ini. Satu ketika, satu masa, Father yang menjadi penaung kami, yang menaungi PYM kami, yang menjadi penasihat rohani kami, iaitu Father Peter Liston, memberi soalan yang saya anggap sebagai satu yang mengejutkan. Dia menanyakan soalan, "Ayung, kamu mau jadi belia sajakah sepanjang masa? Tidak mau langkah seterusnya?" Saya fikir lagi, saya tanya, "Father, apa batu?" Jadi dia beritahulah, jadi katekis, kata Father, 2015. Okay. Jadi saya fikir, tidaklah Father, saya lebih suka dengan pelayanan sebagai belia. Tapi Father Peter menanyakan lagi benda yang sama. Dia tanya, "Habis, kalau sebagai belia, satu masa kamu akan tua, Bayung. Tidak kamu muda saja. Sekarang kamu belia, satu masa kamu akan dipanggil apa lagi bila dah tua?" Saya fikir lagi, oh betul juga Father. Jadi saya belum memberi kata putus masa itu. Saya kata, "Nantilah Father, saya fikir dulu." Saya balik rumah dari gereja, daripada pejabat paroki, saya balik ke rumah, saya fikir dan perasaan ataupun fikiran itu hilang. Tak ada terfikir dan ketikis apa, semua hilang. Okay. Satu masa lagi, saya terfikir, benda itu datang dalam fikiran dan saya pun soal diri saya balik, oh betul juga, takkan saya dibelia selama-lamanya, sekarang saya belia. Satu masa saya akan bertukar jadi beliau. Jadi saya ambil keputusan untuk cuba menghantar permohonan untuk ikut serta dalam kursus katekis yang berlangsung selama 3 tahun. Jadi kursus ini dianjurkan oleh Keuskupan Miri yang menggabungkan 3 keuskupan, yaitu Keuskupan Miri, Sibu, dan Keuskupan Agung Kuching. Saya cuba menghantar permohonan masa itu, walaupun sudah lambat, saya cuba juga menghantar permohonan dan akhirnya diterima. Ujung tahun 2015, semasa saya di Kuching, saya hantar buah durian. Masa itu musim buah, saya hantar buah. Saya mendapat panggilan telepon dari Margaret Ko, setiausaha yang saya tahulah, setiausaha Keuskupan Miri, ya, Margaret Ko. Dia katakan, permohonan saya sudah diterima sebagai seorang peserta untuk kursus katekis selama 3 tahun. Masa itu tidak digambarkan perasaan sedih, gembira, semua bercampur. Sampai saya menangis dalam van itu. Saya fikir pelayanan saya selama ini akan berhenti di sini. Tak ada lagi gelak tawa, tak ada lagi orang takut dengan saya, sebagainya. Dalam masa yang sama, saya fikir lagi, oh mungkin ini panggilan Tuhan untuk saya. Saya dengan gembira, saya katakan, ya, tapi hati sedihlah. Dan masa itu, hujung tahun, saya masih ingat lagi, Kak Lucy tanya saya, "Ayung, kamu JVC lagi kah tahun depan?" Saya katakan, "Kak, mungkin tidak, sebab saya sudah dipanggil jadi katekis."
Dan dia katakan, "Allah, okey lah," katanya. Memang agak dah sedih lah. "Selamat maju jaya," katanya. Dan sedih, gembira, bercampur semua. Saya katakan dalam grup kami, grup PMM kami, bahawa saya akan mengundurkan diri sebagai pengerusi. Sebab saya sudah ada langkah yang kedua yang perlu saya teruskan lagi sebagai seorang ketekis. Okay. Jadi last ataupun aktiviti terakhir kami adakan AGM. Di AGM untuk PMM kami di Addis Buan Bau. Dan pada masa itu, masa meeting terakhir kami, saya bersama dengan penasihat rohani kami, Father Peter, mengundurkan diri. Sebab masa itu beliau pun akan pindah ke Paroki St. Jude Bunan, dan saya akan meneruskan pelayanan saya sebagai seorang peserta kursus untuk katekis. Okay. 2015 berakhir dengan kesedihan, dengan gelak tawa dan berbagai-bagai rencana Allah dalam kehidupan saya. Bermula tahun 2016, training pertama kami berpusat di Keuskupan Cebu, di St. Joseph Mission and Animation Center. Di situ suasana yang sangat asing bagi saya, sebab yang pertama, mereka semua Iban, pandai cakap Iban. Saya apalah, saya pandai makai saja. Okey. Kemudian malam pertama kami sampai, nasib baik ada Grace Amy yang kira agak rapat dengan saya lah. Saya boleh berbahasa dengan dia. Yang lain semua Iban. Jadi agak kekok lah bagi saya. Sampai di Cebu, saya ada 3 orang perempuan, bukan perempuan Samaria, tapi 3 orang perempuan di Cebu menyambut kedatangan kami. Dengan bangganya saya berbahasa dengan mereka. Sekali, seorang dari Cebu juga, Brother Anthony Young, memberitahu kepada kami, mereka bukan orang Cebu, mereka orang Filipin. Tak boleh berbahasa. Saya, matilah saya. Dengan takut, saya akan cakap apa? Bahasa English you? Siapalah kami? Hati yang remuk rendam, sambil kami ketawa, terbahak-bahak ingatkan dia orang-orang Cebu, rupanya orang Filipin. Jadi itu sesi pertama kami tahun 2016. Suka duka selama 3 bulan, 4 bulan kami training di Cebu. Kemudian kami balik ke paroki kami masing-masing. Jadi apa yang berlaku habis tahun 2016 sebagai training ketekis, tahun 2017 di Miri pula situasi yang sama berlaku, tapi orangnya sangat ramah. Orang Miri semua sangat ramah, terbaik orang Miri. Okey, jadi 2017, 2018 tahun terakhir kami sebagai training, dan kami menamatkan kursus kami dengan jayanya, dan telah diberi mandat pada masa itu oleh Bishop Richard Ng yang telah melepaskan kami sebagai seorang katekis yang bertauliah, training katekis yang bertauliah kononnya lah. Walaupun sampai masa ini sudah 2 tahun, 3 tahun saya sebagai seorang katekis, suka duka tetap ada. Perasaan ingin melayani sebagai seorang belia masih ada. Walaupun saya terpaksa menghadkan perbuatan saya dengan PYM, pergaulan saya dengan belia, saya perlu lebih tumpuan kepada pengajaran di luar. Setiap petang kami perlu traveling, mengajar ke kampung-kampung, ke sekolah-sekolah, dan saya perlu lepaskan secara perlahan perasaan saya sebagai seorang PYM yang dahulunya melayan aktif dalam paroki kami ini. Okey, jadi sahabat sekalian yang dirahmati dan diberkati Tuhan, panggilan kehidupan kita tidak sahaja sebagai seorang padri, sebagai seorang sister. Dalam setiap diri kita ada panggilan yang sangat berlainan, kerana Roh Kudus itu bekerja dalam diri kita dengan cara yang berlainan. Tidak semua sama. Ada antara kita terpanggil sebagai seorang padri. Ada antara kita terpanggil sebagai seorang religious sister. Ada juga yang terpanggil untuk hidup membujang, tidak berkahwin, hidup dalam kesucian maksudnya. Dan ada juga yang terpanggil seorang katekis, bekerja dan sebagainya. Panggilan kita sangat berlainan. Jadi sebagai seorang belia,
Marilah kita mendengar baik-baik apa panggilan untuk kita. Pernah kita dengar lagu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil namamu. Oh giranglah. Pernah dengar lagu itu? Oke, jadi kita buka pintu hati kita, buka telinga kita untuk mendengar setiap panggilan Tuhan. Jangan memaksa diri kita untuk menjawab ataupun untuk membuat perkara yang bukan menjadi panggilan kehidupan kita. Jadi, saya Katekis Yohanes Pearson dari Paroki Holy Spirit Lundu. Inilah pelayanan saya yang saya sediakan ini, laksa untuk jiwa kita pada hari ini. Jadi, selamat menjamu selera, makan dengan gembira, dan hiduplah dalam kekudusan. Amin.